Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, nyob zoo. Hnub no tag kis no ces peb xav noj tuav qaub na yom. Peb xav noj tuav qaub ces kuv tuav qaub dib peb noj na. Tuav dib xyaw qhaub poob rau peb noj, qhaub poob. Tuav qaub dib xyaw qhaub poob peb noj. Cov dib no dib Hmoob na, dib Hmoob loj loj tas zog. Tuav ib yav kuv xav tias noj tsis tag. Ntxim ntxim qab tshaj plaws na. Nws cov dib Hmoob mas nws lam loj loj li no xwb os, nws haj tseem es, lub noob mas haj tseem mos mos tas zog na. Cov dib Hmoob, cov dib no dib Hmoob tiag tiag na. Noj muab txiav ib yav no xwb os, yog tias tsis txaus mas ua ib yav ntxiv, rau qhov tias nws loj loj heev ces yog tuav qhaub poob sawv thiab ces nws, peb noj tsis tag, peb tsawg tsawg leej na. Yog tuav qhaub poob sawv thiab ces ib tsam nws ntau me ntsis ces peb noj tsis tag. Ces yog noj tsis tag lawm ces mus tseg xwb, ib chim tsis noj. Txawm tias kuv tsis tshua phav lus los nej txhob xav li na, rau qhov tias thaum kuv ib leeg lawm no ces ib yam li dab tsi lawv hais, nyob ntawm paj ntseg ces kuv yog tus ruam, nyob hauv paj tsuag ces kuv yog tus ntsej, nyob hauv paj tsuag ces kuv txawj hais lus, nyob hauv pab tsis hais lus, nyob pab tsis hais lus ces kuv hais lus na. Nyob ntawm pab, nyob thaum kuv nyob kuv ib leeg ces kuv nyob nkaus tus zoo li tsis paub hais lus lawm na. Kuv xav tias muab rab hauv hlais no tiam sis mas ib tsam nws nyias nyias ces noj tsis qab, muab rab no hlais xwb. Kom nws ib nyuag tuab zog es thaum yus tuav los nws thiaj qab. Ntxim qab tiag, nws nrov tsuaj tsuaj. Hlais nws nrov tau ntxim qab na, nws tsis nrov nkiag nkiag, nws nrov tau cov dib nws muag muag, nws mos mos na. Ntxim qab tiag tiag na, cov no Hmoob ua na, Hmoob cog puag pem lus Hmoob tsis yig dej li no na. Hnub no tshav kub nqhis dib kawg nkaus li na. Tau kuv hais ntawd na, nws lub hlwb tseem mos mos li no na yom, tau kuv tias cov dib lam loj lub hlwb me ais nyob mos mos li no na. Qab heev. Cov dib no mas qab kiag yam dib na. Dib ces hais tsis qab li dib xwb, yog qab li qab noom los. Qab li. Ntxim qab. Peb noj tsis tau ntsis ces peb tso kua txob mus noj na. Ob lub me me ais no lam me ntsis kawg. Tso qij mus noj. Kuv pes yuav dab tsi, cov no ces tsis muaj yom, ces tau yuav. Kuv pes yuav cov xim lwm, xim xiav ib yam cov hnub ntawd na, tiam sis mas nws tsis muaj ne yom, ces kuv tau siv cov xim ntsuab no. Cov xim ntsuab no los yeej qab kawg thiab. Cov no los yeej qab kawg nkaus li. Kuv nyiam tuav ntau me ntsis ces kuv nyiam rau ntau me ntsis na, rau qhov tias rau ntau cov khoom ntau zog ces yus tuav tau los nws qab dua thiab na yom. Kuv ib txhia mas lawv nyiam muab ua li no ces lawv noj kiag xwb na, tiam sis mas kuv nyiam muab tuav kom cov txiv lws ib nyuag ntsoog zog yom. Rau qhov tias nws ib nyuag ntsoog zog ces nws noj nws qab dua thiab. Ho cov txiv lws liab no ces yog kuv de nram vaj nrad xwb na, kuv de ntawm tsev ntawd xwb, ntawm tsev no xwb kuv tsis laib yuav na. Peb muaj ob peb tsob nyob ntawd ces nws tab tom txi ncwb tag zog na. Liab hnub ib mas kuv de mas nws tsis tau liab, nws tseem daj daj xwb, tiam sis hnub no nws liab liab na. Tag kis no kuv pais de los ces kuv thiaj xav tias txiv lws liab liab ces tom qaub noj tso, hnub ib daj daj xwb, no liab liab lawm. Ntxim qab tiag los nyuam qhuav no xwb twb los los khaub ncaug. Ua li kuv txaj xwb ces yeej tham ma das li no xwb na. Rau qhov tias yus tsis tau pais kawm los ces yus tuav li yus txaj tuav xwb ces nws yeej tsuas li no xwb na. Yog yus kawm tawm los los tej zaum es nws yuav qab dua no thiab, tiam sis nws yus yuav txawj rau dua no na, tiam sis mas yus tsis tau kawm los ces yus ua li yus txaj xwb ces nws tsuas laib li no xwb na. Saib na, tej zaum kuv muab dib npaum li no xwb, ces kuv yuav muab qhaub poob me ntsis tso thiab. Qhaub poob ces kuv yuav los thiab os. Puas xyov tag? Tsis paub los los yog tsis tag? Kuv yuav ob phav xwb. Tsis tag los? Koj muab tua tsis tau. Xyoo mas no na, neb xav noj neb mam rau ntxiv. Saib na, ntxim qab heev na. Khaub ncaug twb los, tsis tuav qaub xwb ces khaub ncaug twb los. Tsis tuav qaub xwb ces khaub ncaug twb los lawm. Ces rau puas nyiam noj txiv los huab xeeb? Kuv mas kuv nyiam noj txiv los huab xeeb ntau no na. Ces kuv rau txiv los huab xeeb ntau me ntsis. Ua yus txiv ntau luaj. Sab rau lawv saib seb. Na, txiv sab zeb qab cas, yus sab yus xim mus, yuav tau qhuas yus na, yog tsis yus tsis qhuas yus, tsis ua twg qhuas yus lawm. Qab kawg, kuv nyiam heev. Kuv nyiam, tsis paub yog kuv puas nyiam. Me ntsis daj ntses, daj ntses yog kuv rau tag nrho. Daj ntses yog tau rau ntxiv, kuv txhob daj ntses. Tau, ntxim qab tiag tiag na. Tuav dib xyaw qhaub poob na no na. Tag kis no ces peb hau mas xus xyaw nqaij me ntsis thiab peb tuav qhaub poob xyaw dib li no noj xwb na. Ces peb noj yooj yooj yim no yom. Peb muaj peb plaub leeg thiab. Ua tsis os, peb muaj tsib leeg os, sov tsis tag. Peb noj yooj yooj yim na, peb noj peb tag sib nraus xwb na. Tsuas peb nyob tsev ces peb noj peb tag sib nraus li no xwb yom. Laiv ces los nrog peb noj tshais na. Los peb noj ua dog dig no, lam los nrog peb noj. Kuv ces pab nyuj ntawd. Koj tsis tau vij li os yog pom. Nkawd txaj txaj muag nkawd vij koob nkawd koom na. Li no puas qab na? Puas qab? Kuv puas txawj tuav? Kuv txawj kawg yom? Yog me no, kuv txawj kawg yom? Kuv tuav qab kawg yom? Me koj muab tsis los xyaw cov maj xus no qab luaj. Kuv noj koj yeej noj tsis. Peeb no, koj muab peeb no tso rau cov nplooj paj hu na. Kuv tus no twb txawj qhov los, nws ho los kuv qab. Ua tiag tsis paub ua. Maj mam li ntawd. Cov qaub tsis qab, cov qaub tsis qab, qab kawg, qab kawg. Ua cas qab kawg pab qhuav. Thiab cov poob no ntau no haj yam qab. Qab kawg. Nyab pom qab ntse. Rau cov kub kub ntsis tag los cov rau ntsis los, yuav muab rau tag nrho. Cov muab qhuav li yom. Cov koj muab nqus tag. Muab nyem tawm los. Peb yog qhov poob tag peb noj. Peb yog qhov poob tag peb noj. Tus qhov poob xuas los. Tsis rau li, tsis rau dab tsi. Rau hnub no rau tsis lwj. Cov qhov poob mas noj toj siab ntawd. Cov qhov poob toj siab. Qhov poob toj siab. Es txhob rau ub rau no, rau kiag cov ntses thiab ub no tej ntawd. Txhob rau ub rau no ces kuj noj qhov poob noj no. Peb coob ces peb cov rag tsis txaus. Ces neeg coob mas yuav no tiag. Hauv ces tub tsis qab tsev tawm sab no ua kawg kawg, qhov nam rag lub twb tsis txhua. Koj tuaj koj nqa koj, koj nqa koj kub, kawg tsis txhua. Tsis nqa, koj tuaj nyob qab rau koj tias koj nqa tsawg tuaj peb yuav xuas qhov no. Neb hais tus qab dua los neb mus pem tab laj qab dua. Kuv twb tso plaub ua txob tsis yog npau tsis yim yom. Ua lub kua tshuam, cov tshaib tau, tis xyov. Peb sawv daws tsis tus rag tiam sis peb twb tsis noj tus rag na. Peb dag ua rag ces peb mam noj. Leej twg kom noj tus rag. Kuv txawj tuav thiab nqa tsev thiab yom. Noj tag yog tsis nyob tuav. No tsis muaj neeg nrog kuv nyob lawm no. Kuv ib leeg nyob xwb. Koj tam nej cov tsis muaj neeg nyob. Rau tus ntxhais dau. Koj tam nej cov tsis muaj neeg nyob, tus dab diam hais na. Tsis qab dab diam los. Me ntxhais, lub puas lub los koj tsis cais peb noj. Ib muab koj rau me ntxhais. Peb tsis pub nej pom, peb lub tsev sab tod, peb tsev tod yog nyiaj yog kub. Yog nyiaj yog kub puv hauv tsev, peb tsis pub nej pom. Twb qhov me ntxhais ib puas, qhov me puas kub mus saib. Yog twb qhov me ntxhais ib puas qhov me no. Yog nej qhov me ntxhais ib puas qhov me ces kuv mam tso peb tsev nyiaj kub tod nej saib. Saib peb tsev nyiaj kub nej saib. Yog nej cov qhov me tsis txog no ces, yog nej cov qhov me tsis txog no ces kuv tsis tso, cov qhov nyiaj kub ces tsis coj nej. Yog daim clip no, daim video no nto ib puas qhov me ces kuv thaij kuv lub tsev nyiaj kub nej saib. Lawv tos tos peb plaub nyiaj kub paj lug tiag. Nyob pem no pom lub no, xav xav noj peb tshais peb noj. Ub, ntsim ntsim. Noj mov tag peb noj kaum lub thiab. Neb noj neb mov, kuv chais kaum lub noj. Chais kaum lub peb noj. Noj mov tag mas noj kaum lub ntag thiaj tsis ntxhi. Muaj thiab, kuv tsis nco qab na. Tsis yog thaum ntawd kaum lub yog siav ntev tsis tau noj kaum lub tsis nco qab. Kuv tsis nco qab es kuv muab txiv kaum lub, txiv kaum lub qab qab zib thiab nws ntxhib ntxhib nplaig. Noj tag kuv mam los noj mov, noj mov tsis qab li lawm. Cov mov, kuv mov ne, tau qhov nyob cub tas li no. Tsis paub tias nws noj kuv lub ua ntej. Nco qab xav kuv tias ua cia kuv mob cas kuv qhov ncauj tsw tas li. Ub, ces qab tiag no. Npam twb twb los. Pab yuav kom xwb lam koj qhais koj ua no li. Neb noj kuv ua tes kom neb. Koj twb ntawm tes huv. Tham tau ntxuav. Ub, ntxim qab tiag dab rhuv xwb. Khuv xim dhau, cov neeg Hmoob khuv xim os. Cov neeg Hmoob khuv xim khoom os. Sab no ntej seb, khuv xim dhau. Kuv pom lawv muab cov kaum lub no nyoj. Nyoj. Nyoj ua tsi? Lawv muab nyoj ib yam ua kab cib tiag. Ua hu lawv pem thaj. Kuv tsis paub tab sis kuv pom lawv muab nyoj. Kuv twb pom lawv nyoj, kuv pom tias lawv nyoj tau cas noj tau ces noj, nyoj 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 ces noj. Ntxim qab thiab yom, nws twb qab zib. Wb kuj mus sim yuav los nyob. Tsis paub nyob, nyob tau, tsis paub tias ua cas twb tau noj, tab sis mas saib lawv ua ntawd tau kawg. Kuv pom lawv nyob. Suav los Hmoob? Hmoob. Hmoob ntag. Hmoob ntag. Muab qhau noj. Qhov zib tiag. Qab no noj tsis ntxhiab los nyob. No, lawv ua tias qab cuag zib ntab. Lub kaum lub qab zib thiab nws daj rhuv nws qab zib heev. No kaum lub me, yog kuv noj noj kuv xav tsis tau ces koj muab xob los luag kuv pais pw. Kuv hais koj ntej, nej kuv noj noj kuv xav tsis tau koj pab kuv. Noj no xav tsis tau. Qab kawg. Qab yom. Qab no, no ces qab mas. Cuag zib ntab no xwb ces tsis qab thiab ces. Lawv coj puas luj qab, nws puas luj lawv tso tsis ces qab tag no. Yeej qab zib txhua lub yog cas. Kuv xav pais dam puas luj ib thib, yog twg muaj no ces qhia kuv pais dam ib thib. Nyob deb mus cas koj pais. Yog nyob ntawm Xeev Khuam no ces pais. Leej twg nyob Xeev Khuam no muaj puas luj no ces hais kuv na, kuv xav mus dam puas luj. Hais tau dam puas luj ib thib na. Thiab peb tsis muaj. Thaum paub tias mus dam puas luj thiab cas. Ntxim qhov, peb yuav tib khwv lub hau, khwv hlawm sab tes tau tag. Kuv mus tib cev tes, mus tib cev tes no tib tshuam tau lawm. Mus ces kaw kuv lub qhov rooj, kaw kuv lub tsev nyiaj kub rau koj no. Nqa tsis tau, noj tsis tau thiab. Qab tiag na. Twb rog rog, tsis noj qab zib no ntau. Nyuam qhuav ua xwm tuag thiab noj noj kuv rog. Tau nco tau ces twb zoo nej npua lawm. Noj tag xav tsis tau tiag, yuav tau kom kuv niam hluas muab xuab los nyom. Tso tso dag nej txhob xav cas na. Kuv nyiam nyiam tso dag ces lo twg kuv ho tso dag dhau los nej ho txhob xav cas thiab es ua tsaug nej sawv daws, ua tsaug nej sawv daws pab txhawb nqa kuv na, cov phooj ywg na, ua tsaug txhua leej nej los caum kuv yom. Txawm hauv movie kuv phem phem los nej haj tseem los caum caum kuv thiab. Yog tsis hais qhov xiam thiab los, yog tsis hais qhov xiam kom tsis muaj neeg nyiam thiab los. Ua tsaug, txawm tias kuv movie kuv tus phem los tus tiag tiag kuv tsis phem mus cas thiab na. Hauv movie ces ua raws li movie xwb, ces kuv kuj tsis phem mus cas thiab. Es ua tsaug, ua tsaug sawv daws na. Ces peb sib ntsib no xwb, hnub no ces leej twg nyiam noj los, leej twg nyob ze na yom, es xav noj kuv tus kuav, kuv cov kuv tuav na, npam kuv xim mws li ntawd na yom, ces kuj tuaj peb mam tuav noj los laiv, leej twg nyob ze hauv Phoos Xab Vam no na yom, kuj sau ntawv rau kuv, tuaj peb mam li tuav noj los laiv ho. Yog cov nyob deb lawm los kuj ho sau tuav thiab, es tuav li kuv txawj tuav xwb na, es yog txawm tias kuv ho tsis txawj tuav npaum li cov no los mus kawm tawm los los nej ho txhob xav li cas thiab, zaum kuv xyaum xwb ces nws tsis tshua ntxim qab pes tsawg na, tiam sis mas yus noj xwb ces yus ua li no xwb los yeej laib lawm. Ces ua tsaug nej sawv daws, peb sib ntsib dua lwm zaus na. Ua tsaug cov phooj ywg tshaj plaws yom. Thaum yuav tau daws hauv daim video no mus txhob hnov qab kos tiv tam los yog tias kos subscribe rau kuv na. Pab kos subscribe thiab pab kos like kos share rau kuv thiab na. Txawm hais tias kuv hais subscribe tsis meej los nej txhob chim na. Li ntawd ua tsaug ntau na.